Mae cymoedd y de wedi bod yn gartre mi trwy mywyd. Mae phob cwm a'i graith diwydiannol a'i gymeriadau lliwgar wedi gadael argraff darnau ar hyd y ffordd. Dros yr wythnosau nesaf, fe fyddai'n mynd ar daith ac yn ail ymweld â'r cymoedd ac yn cwrdd â chymeriadau sydd â chroeso cynnes yn ei gwlad. Felly, nidwch lan ar y pylion gyda fi fan hyn, fi newid ger ac i'r gorwel amdani.